Angajoqqaap meeqqaminik angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasumik angerlartitsiumalluni qinnuteqaataa Avannaata Kommunianit aatsaat ukiut tallimat ingerlareernerani itigartitsissutigineqarpoq. Tamanna Ombudsmandip sakkortuumik isornartorsiorpaa. Isumaqarpunga piffissaq suliamik suliarinninnermut atorneqartoq pisariaqanngitsumik sivisullunilu isorisariaqarluinnartoq. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi tusarnaarluarisilu. Nunarput USA-mi tapersersorneqarluni naalagaaffinngorli. Tamanna periarfissaanersoq Partii Naleraq misissuisitserusuppoq. Partii Naleqqap taamatut misissuititserusunnera tulluanngilluinnartoq Siumut isumaqarpoq. Donald Trumpip nunarput pisiarerusulermaguli Partii Naleraq isumassarsivoq. Tassa Danmarkimiit nunatsinnut tapiissutit USA-mi tiguneqarsinnaanerat piviusorsiortuunersoq paasiniassallugu isumassarsivoq. Taarsiullugulu Kalaallit Nunaata Ruslandip Kinallu soqutigisaat itigartittassagai Pele Broberg isumassarsivoq. Taamaalilluni nunarput namminiilivinnissaanut aqqutissaasinnaasoq isumassarsiaralugu. Danskit tapiissutigisartagaat Amerikamiut tapiissutigisartagaannik taarsissallugu Siumup tulluartuusorinngilaat. Nunarpullu naalagaaffinngussappat nunamit allamit tapiiffigineqarnissaq aqqutissaanngitsoq Siumut isumaqarpoq. Nunarput kitup tungaasumik naalagaaffinngornissaanut aqqutissiuunnissaa taanna tulluartuunngitsoq. Taamaammat massakkut periutsit ingerlasut atuinnartarnissaat uagut Siumut kissaatigaarput. Naalagaaffinnik assigiinngitsunik nunarput oqaloqateqarsinnaassaaq. Taavalu taassuma malittaanik tungujusumik namminiilivissatsinnut suleqatigisut naammassippat inuiaat namminneq aalajangiissavat nunarput namminiilivinnissaanut tunngasoq. Danmarkimiit ataatsimoortumik nunatta ingerlanneqarnissaanut tapiissutinik pisarpugut. Taartissaanilli USA-miit aningaasaliiffigineqarsinnaalernissarput misissorneqarsinnaasoq Pele Broberg oqallisaavoq. Tamanna pillugu inuit qanoq isumaqarnersut paasiniarparput. Amerikamiut præsidentiata Donald Trumpip nunarput pisiariniarlugu eqqarsaatersornera soqutiginartoq misissorneqartariaqartorlu Pele Broberg ippassaq Qanoruumut oqarpoq. Qanoruna una nunatsinni iluaqutaasinnaagaluartoq. Una ajuallaannarata qanoruna ujartuisinnaasugut periarfissanik. USA-p nunatsinnut soqutiginninnera misissugassaqqissoq Pele Broberg isumaqarpoq, tamanna naapitatsinnit ilaannit isumaqatigineqarpoq. Isumaqatigaara misissuisariaqarpoq suna tamaat iternga tikillugu. Kommer an på, hvordan de vil støtte. USA qanoq nunatsinnut tapersiissanersoq apeqqutaavoq. Maani nunatsinni inooriaaserput allanngortissaneraat apeqqutaalluni. Be strategically, it's interesting. Allalli USA-p naalakkersuinikkut aqutseriaasia nunatsinni atuutilernissaa ernummatigaat. Det ved jeg ikke, om er så god idé. Tamanna isumaqatigivallaanngilara pissutigalugu peqqinnissaqarfiup iluani USA-mi aaqqissuusseriaasaat ingerlalluanngimmat. Peqqinnissaqarfiup iluani aaqqissuusseriaaseq maani nunatsinni atuutilersikkusunngilara ataatsimullu isigalugu USA-mit aaqqissuusseriaatsit allat maani atuutilersikkusunngilakka. Taassuma saniatigut USA-mi ilinniarfinni qaffasinnerusuni ilinniarniaraanni akeqartarpoq, tamanna nunatsinnut tulluarsorineqanngilaq. Isumaqanngilanga kalaallit nunarput taama akikkitsigisoq. Soorlu massakkut ila atuartarput meeqqagut kinguaagullu akissaq eqqarsaatiginagu. Pele Brobergilu USA-p nunatsinnut aningaasatigut tapersiisalernissaanik sukumiinerusumik misissuisoqartariaqarneranik soqutiginninnera nutaajugaluartoq maanna piffissaanngitsoq Niklas isumaqarpoq. Det er frisk, men Tusagaq nutaarluinnaagaluarpoq, taamaakkaluartoq taamaattoqarsinnaanngitsoq isumaqarpunga. USA-mut ungasissuugatta, nunarpullu namminiilivinnissaanut taama qanitsigaluta, aamma Danmarkimut qanitsigaluta, maanna piffissaasorinngikkallarpara. Angajoqqaap meeqqaminik angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasumik angerlartitsiumalluni qinnuteqaataa Avannaata Kommunianiit aatsaat ukiut tallimat ingerlanerani itigartitsissutigineqarpoq. Tamanna Ombudsmandip sakkortuumik isornartorsiorpaa. Meeraq 12-inik ukioqartoq angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasoq angerlartikkusullugu angajoqqaajusup Qaasuitsup Kommunianut 2013-imi qinnutigaa. Aatsaallu ukiut tallimat qaangiummata angerlartitsiniarnermik qinnuteqaataa akineqarpoq meeraq 18-inik ukioqalilersoq. Tamanna Ombudsmandip isornartorsiorpaa. Isumaqarpunga piffissap suliamik suliarinninnermut atorneqartoq pisariaqanngitsumik sivisullunilu isorisariaqarluinnartoq. Taama isornartorsiorneqarneq Avannaata Kommuniani ilaqutariinnermut ataatsimiititaliami siulittaasumit ima akissuteqarfigineqarpoq. Ilumut ajuusaarnartorujussuuvoq taamatut sivisutigisumik suliassat ingerlanneqarsimammat allaat 13-imi 18-imi aatsaat naammassineqarluni, tassa imaappoq qinigaaffik pitarlugu suliaq ingerlasimanera akueriuminaatsittorujussuuvoq uaguulluni, kisianni tassa akisussaaffik uanniippoq. Apollo Mathiassen qinigaaffimmi kingullermi Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimut iserpoq. Kommunimit suliap ingerlanera pillugu Ombudsmandip isornartorsiutaa pissusissamisoorluinnartoq siulittaasoq isumaqarpoq. Tassa eqqortuuvoq isornartorsiortariaqarpoq suliassat taamaattut akuersaarneqarsinnaanngillat, sullinneqartussaq, meeraq ikiortarialik ikiorneqartussaavoq sullinneqarnissaminnik pisariaqartitsinerat nalunaarneraninngaanniit imaanngitsoq ukiut tallimat. Pisoq pillugu Ombudsmandip pisussaaffini malillugu suleriaqqinnissaq siunertaralugu anngussivoq. Suliani immikkut ilungersunassusilinni Inatsisartut inatsisinut ataatsimiititaliaanut kommunalbestyrelsimullu ilisimatitsissuteqartartussaavunga, suliamilu aamma maani taamaaliorpunga. Pisorlu ilinniarfigalugu Avannaata Kommunianit periusissiamik suliaqarput. Suliassaq taamaattoq ittoq peqqinnginniassamik suleriusissanik najoqqutassanik iliuusissatut atugassamik atorfillit malitassaat sanavugut nutaanik, taamaammat taamatut suliassamik takkuttoqaraangat ingerlaannaq suliniutit aallartinneqartarnissaat anguniarlugu. Ombudsmandip isornartorsiutaa tamakkerlugu nittartakkatsinni ombudsmand.gl-imi atuarneqarsinnaavoq. Ikkatsimi Amerikkarmiut mittarfigisimasaanni sakkutut eqqagaat qimaannakkat saviminikut piiarneqaleruttorput. Saliineq ukiuni arlalinni sivisussuseqassangatinneqarpoq. Tassami nappartat qimaannakkat minnerpaamik 200.000-it missaaniissangatinneqarput. Sorsunnersuup aappaani Atlantikoq qulaallugu timmisartuussinermut atugassatut ilaatigut Tunumi Ikkatseq Nuullu eqqaani Marraq Amerikamiunit mittarfittut pilersinneqarput. Ikkatsimi mittarfikup eqqaani nappartarpassuit orsussaasiviusimasut, illorsuakut angallassissutaasimasullu qimanneqarsimasut salinneqaleruttorput. Eqqakkallu qimatat annikigisassaanngillat. Altså, vi har samlet cirka på nuværende tidspunkt omkring 10.000 tromler. Nappartakkut 10.000-it missaat katersorsimalerpagut. Eqqoriakannersinnaavaralu nappartat 190.000-imiit 200.000 tungaanut amerlatigisut assartorneqassasut. Taamaammat suli suliassaqaqaagut. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen Danmarkimi avatangiisinut inuussutissanullu ministeriusimasoq Esben Lunde Larsen januaarimi 2018-imi politikkikkut isumaqatigiissuteqarput. Kalaallit Nunaanni Amerikamiut qimaannagaanik saliinissamut tunngasumik. Isumaqatigiissummut atatillugu Danmarkip 180 million koruunit immikkoortippai ukiut arfinillit ingerlaneranni Amerikamiut qimaannagaannut saliinermut atugassatut. Det er til alle, eller til en række amerikanske efterladenskaber, som rundt omkring, det kan være Ikateq, det kan være mange. Aningaasat Amerikamiut eqqakkanut qimaannagaannut saliinissamut atorneqassapput, soorlu Ikkatsimi, Marrarmilu allanilu Lorentz Stationiusimasuni maani kommunitsinni, kommuninilu allani Kalaallit Nunaanniittuni. Saliisitsineq suliffeqarfimmi 60 Degrees Northimi Qaqortumi angerlarsimaffeqartumi ingerlanneqarpoq. Inuit qulit sinnerlugit Ikkatsimi ulluni makkunani saliipput. Ukioq manna planerput september qeqqata missaani Ikkatsimi suut taava aappaagu nangaaqqinneqarumaarluni. Tassa imaappoq qimaat savimminnik 250 tons peerneqassaaq taakanngaanniit. Aatsaannguaq oqarpunga nittartakkatsinni Ombudsmandip isornartorsiutaa tamakkerlugu atuarneqarsinnaasoq, kisianni eqqunngilaq, oqarniartussaassaanga Ombudsmandip nittartagaani, tassa ombudsmand.gl-imi. Yes, allamullu ingerlaqqeriarutta. Tassa Ikkatsimi pinngortitami miinnguttitsisoqarsimasinnaanerani misissuineq ukiup uuma naalernerani naliliiffigineqarnissaa Frank Rasmussenip naatsorsuutigaa. Ukioq ilinniarfiusoq nutaaq aallartippoq. Ilisimatusarfimmilu ilinnialerusullutik ukioq manna qinnuteqartut 350-iupput. Taakkunanngalu 196 ilinniarlutik aallartittut, Sermitsiaq.AG allappoq. Siorna 2018-imi ilinnialersut 390-iupput. Taamaattumik ukioq manna ilinnialersut ikinnerupput. Ukioq mannali siornamut sanilliullugu ilinniagaqarnissamut qinnuteqartut amerlanerugaluartut, siornatut amerlatigisut ukioq manna ilinnialertut, Sermitsiaq.AG allappoq. Tamassumunnga pissutaanerpaavoq inatsisilerinermi ilinniarneq siorna aallartikkatsigu. Tassungalu qinnuteqartorpassuusimapput. Qinnuteqartut amerlangaatsiartut itigartittariaqarsimavagut ilinniarfimmi inissat killeqarmata. Line Ellemann Høegh, Ilisimatusarfimmi ilinniarfinnut pisortaq, Sermitsiaq.AG-mut ilaatigut taama nassuiaavoq. Hudsonimi anorthosinik aatsitassarsiorfik pisortatigoortumik ammarneqarpoq. Kangerlussuup ungasinngisaani Qaqortorsuarmi anorthosinik piiaaffissaq pisortatigoortumik ammaannersiorneqarmat Qeqqata Kommunia siullerpaamik aatsitassarsiorfeqalerpoq. Tamannalu pillugu borgmesteri Malik Berthelsen nuannaarpoq. Sermitsiaq.AG taama allaaserisaqarpoq. Aatsitassarsiorfimmik ammaaneq Qeqqata Kommunianut minnerunngitsumillu Kalaallit Nunaannut anguniakkamik pingaaruteqartumik angusineruvoq. Qeqqata Kommuniani pilersaarutitut anguniakkanut ilaalluinnarpoq kommunip aatsitassarsiorfinnut allanut pilerinarsarnissaa. Malik Berthelsen Hudson Qeqqata Kommunianut tikilluaqquutigalugu oqalugiummini oqarpoq. Taavalu nunaniit allaniit nutaarsiassat saqqummiutissavagut. Angallat unaa The Conception Los Angelesip ungasinngisaani Santa Cruz Islandip eqqaaniitsilluni ataasinngornerup unnuaani ikuallalerpoq. 39 souls were reported to be on board. Angallat Santa Barbaramiit aallarmat inuit 39 angallammiipput. Annaassinniarnerup aallartinnerani tallimat annaanneqarput. Angallammi inuttat tallimat angallatip qaavaniittut immamut pissipput annaanneqarlutillu. Inuillu toqungasut timaat 25 nassaarineqartut Amerikap sinerissami alapernaarsuisui taama ilisimatitsissuteqarput. Inuillu suli maqaasineqartut qulingiluaapput. And it's a very tragic event. Pisoq alianartorujussuuvoq. Angallat aqqartartuni Californiap avataanut Manerassuarmut Channel Islandimi nunap allanngutsiaaliukkap eqqaaniittumut ulluni pingasuni aqqaqattaariartortussanik ilaasoqarsimavoq. Angallatip ikuallannerani annaasaqartunut ilaqutaasunut ikorfartuivimmik pisortat pilersitsipput. It's a state of shock. Tupaqqapput. Across the floor, Prime Minister, you've lost your majority. Tuluit Inatsisartuini ullumi ulloq pisoqarfiungaatsiarpoq. Qinersisoqaratarsinnaaneralu sillimaffigineqarpoq. Tuluit Nunaanni ministeriunerup Boris Johnsonip Inatsisartuni amerlanerussuteqarnini ullumi marlunngornermi annaavaa. Konservativimmi sinnerlugit maannakkut ilaasortaq Philip Lee partiimut EU-mut ilaasortaaginnarnissamut tapersersuisumut Liberaldemokraatinut nuuppoq. Kimmivikkut sikaartikullu utertinneqartalernissaannik Naalakkersuisut periarfissanik misissueqqullugit peqquneqassasut Inatsisartuni ilaasortaq Inatsisartunut ukiaanerani ataatsimiinnissaanut siunnersuuteqarpoq. Tamanna ilinniartut silamut pujortariallattaasartut assigiinngitsunik isummersorfigaat. Kujataani Campus Kujallermi ilinniartut anitsiaraangamik pujortariallattaasarput. Pujortartarfiat arsakoorfeqaraluartoq. Kimmivikkut, tupakkut, sikaritsillu puukui eqqaavimmiinnatik nunaannarmut igiinnarneqarsimasut sumi tamaani takussaapput. Anitsiarfigigaangami pujortariartarpunga. Naamik, pujortarneq ajorpunga. Kisianni vapertarpunga. Sunaagami? Elcigarette. Kimmivilimmi pujortarputit. Nungukkaangakku kimmivikkuit susarpigit? Eqqaamigittarpakka. Tamatigut? Ja. Amerlanertigut. Mikillip pujortariaraangami kimmivikua eqqaavimmut igittaraluarlugu kimmivikunik tupakunillu utertitsilernissanik ornigivallaanngilaa. Pujortartaleramik igittarlugu ilimaginngilaruaanga. Takorloorsinnaanngilara. Cigarettikulli kimmivikui nunamiiginnalersimasut ilinniartut ilaasa aamma nuannarivallaanngilaat. Uuma amerlasuukuluupput tamaani. Taava pikkunarpallaanngilaq. Ja. Taava utertillugit immaqa pitsaasorujussuusoq. Cigarettikut kimmivikuilu immiaaqqat sodavandillu puukui assigalugit utertinneqartalerpata iluaqutissartaanik ajoqutissartaanillu naalakkersuisut misissuinissaanik peqquneqassasut Inatsisartuni ilaasortaq Demokraatineersoq Justus Hansen aalajangiiffigisassatut siunnersuuteqarpoq. Ittoqarfimmi ingattami aamma Ittoqarfik 18-imi ila taanna qatsippara takusattugu. Pilaarpoq 18-it siunissami qanoq isertittussaat taakkua kimmivik peertugu peernissaani. Kimmivikut mikisunnguummata kiilukkaarlugit utertitsilersinnaaneq siunnersuuteqartup isumaliutaasa ilagaat. Kiilukkuulaartugut imaluunniit arlaanni taanna eqqarsarnarpoq ila aamma ila miteruarmi ila naalakkersuisuni qanoq annerpaartumik utertinnissaat qanoq taakku systemi kisialertussaanngipput. Cigarettikut kimmivikullu utertinneqartalernissaanik naalakkersuisut misissuinerminni kommunit suleqatigissagaat aamma takorloorneqarpoq. Naalakkersuisut mitertariaqarput iluamik qanoq issanersugut, soorlu, utertitsineq pantsystemimi qanoq inissitittugu. Soorunami naalakkersuisut qulequtiliussavat kommunini aamma artaqalaat. Utertitsilissagaluarpimmi? Immaqa katersuinalissuuq. Ja. Cigarettikut kimmivikullu utertinneqartalernissaanik naalakkersuisut misissuinissamut peqquneqarnissaanik aalajangiiffigisassatut siunnersuut Inatsisartut oktobarip 15-ani oqaluuserisussaassavat. Uagut kimmivikkunik katersinngikkaluarluta nutaarsiassani katerseriarluta aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi, qujanarlu isiginnaarassi.